Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Ketua Umum DPP Barisan Muda Partai Amanat Nasional Sigit Purnomo Said atau bisa dipanggil Pasha Ungu secara resmi melantik kepengurusan DPW Barisan Muda Partai Amanat Nasional Kalimantan Selatan serta membuka secara resmi Sekolah Perkaderan DPW PAN Kalimantan Selatan di Pratan Inn Hotel, Jalan A. Yani Pal 5,5, Banjarmasin, Jalan kemarian Minggu 12 Maret 2023. Ketua Umum DPP Barisan Muda Partai Amanat Nasional Sigit Purnomo Said atau biasa dipanggil Pasha Ungu secara resmi melantik kepengurusan DPW Barisan Muda Partai Amanat Nasional Kalimantan Selatan serta membuka secara resmi Sekolah Perkaderan DPW PAN Kalimantan Selatan di Ratan Inn Hotel, Jalan A. Yani Pal 5,5, Banjarmasin, jelang kamarian Minggu 12 Maret 2023. Pelantikan ini dihadiri Ketua DPW PAN Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin dan jua Wakil Gubernur Kalimantan Selatan serta anggota fraksi Partai Amanat Nasional DPRD Banjarmasin. Karena ini adalah momen yang sangat bersejarah, momen yang sangat spesial, dan apa yang saya bacakan ini bisa masuk ke palung hati kita yang paling dalam sebagai kader. Apakah saudara-saudaraku bersedia untuk dilantik? Bersedia. Jika bersedia, ikutilah apa yang akan saya bacakan. Dengan ini saya, Dengan ini saya, sebagai pengurus DPW BM PAN, sebagai pengurus DPW BM PAN, Kalimantan Selatan, Kalimantan Selatan, periode 2021 2026, berjanji, berjanji, satu, satu, akan menjalankan semua tugas dan kewajiban, akan menjalankan semua tugas dan kewajiban, sebagai pengurus DPW BM PAN, sebagai pengurus DPW BM PAN, Provinsi Kalimantan Selatan, Provinsi Kalimantan Selatan, dengan kesungguhan hati, dengan kesungguhan hati, dan semangat juang yang tinggi, dan semangat juang yang tinggi, demi tercapainya, demi tercapainya, tujuan BM PAN. Tujuan BM PAN. Dua, pada cita-cita BM PAN. Pada cita-cita BM PAN. Tiga, Tiga, mendahulukan kepentingan BM PAN. Dalam segala perkataan. Usai melantik, Sigit Purnomo Said meminta Ketua DPW Barisan Muda PAN Kalimantan Selatan, Rahma Hayati Muhyiddin, untuk mengibarkan bendera pataka ke seluruh penjuru di Kalimantan Selatan. Saudaraku, Ketua Rahma Hayati Muhyiddin, dengan ini saya serahkan pataka bendera besar BM PAN untuk dipasang, untuk dijalankan di setiap jenjang tanah yang ada di bumi Provinsi Kalimantan Selatan. Saya terima dan saya siap untuk mengibarkan bendera ini di seluruh Kalimantan Selatan. Tahan, Bu, tahan, tahan. Tahan, Bu. Kibar, Bu. Kibarkan, Bu. Kibar, Bu. Iya. BM PAN! BM PAN! Ketua Umum DPP Barisan Muda PAN Sigit Purnomo Said dalam sambutannya menyatakan, Rahma Hayati Muhyiddin, Ketua DPW Barisan Muda PAN Kalimantan Selatan, layak untuk menjadi Wali Kota Banjarmasin mendatang karena senyumnya bisa membuat warga sejahtera serta gelar doktornya akan mudah merealisasikan program Indonesia Sehat. Bahkan Pasha Ungu menyatakan bersedia menjadi tim pemenangan. Pimpinan saya sebagai mantan wakil wali kota dan pernah PLT wali kota, memang seorang pemimpin itu dibutuhkan itu bukan hanya sekadar kemampuan, ya, bukan sekadar kemampuan bahwa dia punya kapasitas secara akademik misalnya dan lain sebagainya, tetapi juga butuh kelembutan, butuh sentuhan, butuh touch yang kemudian dapat dirasakan langsung oleh masyarakat. Nah, coba kalau Bu Rahma ini, andaikan saya membayangkan kalau beliau ini jadi wali kota, senyum aja ini sudah sejahtera masyarakat ini saya kira gitu. Tanpa harus banyak bicara gitu. Apalagi beliau seorang dokter ya, suami juga seorang dokter. Jadi apa, perwujudan Indonesia Sehat di 2045 ini saya kira bisa terealisasi ya dengan di bawah pimpinan Ibu Ketua Rahma nanti bila mana memang diberkati, dirahmati menjadi wali kota di Banjarmasin. Sigit Purnomo Said pun mendoakan Ketua DPW PAN Kalimantan Selatan Haji Muhyiddin menjadi Gubernur Kalimantan Selatan periode 2024-2029. Gubernur Kalimantan Selatan periode 2024-2029. Amin. Sementara itu, Ketua DPW Barisan Muda PAN Kalimantan Selatan Rahma Hayati Muhyiddin, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan siap untuk menggerakkan kaderisasi BM PAN yang akan menjadi lokomotif kaderisasi untuk menciptakan kader Partai Amanat Nasional sebagai pemimpin daerah hingga pusat nang berkualitas wan berintegritas. Rahma Hayati Muhyiddin menyatakan akan mengajak BM PAN di Kalimantan Selatan turut bekerja keras untuk memenangkan pemilu 2024. Kami akan melaksanakan sekolah pengkaderan 13 kabupaten kota dan konsolidasi ke 13 kabupaten kota untuk menjaring pembentukan pengurus di tingkat kecamatan sampai ke ranting. Bu, untuk pilkada di Kalimantan Selatan ini gimana nantinya? Kami sebagai sayap partai PAN, kami siap untuk berjuang memenangkan PAN di 13 kabupaten kota. Ketua DPW PAN Kalimantan Selatan, Haji Muhyiddin, menyambut baik adanya dukungan dari Barisan Muda Partai Amanat Nasional untuk melangkah maju menjadi Gubernur Kalimantan Selatan. Ya, pada prinsip, ya, nih, kita siap maju. Pada prinsip siap maju. Jadi tinggal Allah yang mengizinkan atau meridai kita gitu. Nah, jadi kita kemarin kan rencana kita kan mundur calon DPRD dulu. Ternyata saat ini kalau mundur calon DPRD itu tidak bisa lagi calon untuk pilkada. Apabila calon pilkada hangus. Nah, berarti kita batal untuk mundur itu. Jadi kita fokus kepada wagub dulu, tetapi kita siap untuk menjadi gubernur yang akan datang. Terkait adanya dukungan untuk menjadikan Ketua DPW Barisan Muda PAN Kalimantan Selatan, Rahma Hayati Muhyiddin, menjadi Wali Kota Banjarmasin mendatang, menurut Haji Muhyiddin, keinginan atau kepercayaan yang telah diberikan akan diserahkan pada Rahma Hayati Muhyiddin. Namun dirinya sangat berharap keinginan dari Barisan Muda PAN Kalimantan Selatan kada ditolak. Maksudnya kan dia Ibu Rahma sama Mila kan kemungkinan DPR RI. Dia pinginnya DPR RI karena aku ada rasa tanggung jawab kepada partai. Nah, jadi harus dapat satu orang lagi di daerah Kalimantan Selatan jadi dua. Nah, Mila ini pinginnya dia DPR RI. Nah, sedangkan aku sendiri ingin menaruh dia jadi wali kota. Nah, jadi untuk wali kota kan kada mungkin kalau Mila memang berkeinginan ke DPR RI. Nah, Ibu Rahma pun katanya dia mau meneruskan kuliah sama suaminya apa. Bilang aku ikut dulu berjuang di sini. Nah, ikut di apa, di provinsi dulu. Nah, jadi kalau memang dia mau jadi wali kota, bilang aku tadi kan semua apa, semua pengurus di BM ini saya umrahkan seberataan. Berarti lawan wartawannya lah, Pak. Haji Muhyiddin memadahkan, pencalonan untuk menjadi Gubernur Kalimantan Selatan sudah mendapat dukungan dari Partai Gerindra, sementara dengan partai lainnya masih dilakukan penjajakan.